Bandolo o Kristo Yesu musango mbe na binyo. O nyola bonu ba wenge di malalanga o leta la Timoteo la boso epasao ya boso mwemba mulonde dôme na lombi ndé na di malanga mɔ́ esɛlɛ bisɔ di lɔ́ŋge mwěŋge na tɔ́ndi wa Yesu na bi wende nyam. Na tɔ́ndi wa Yesu na bi wende nyam. N'esɛlɛ nin wa ase bwambwaw na bonam. Musu ngéda ndé di di kɔ́mla kwaŋ-kwaŋ na tɔ́ndi tɛ́ wá ate kɛ yende tatan. Mulopo ne ko otodia ne yenge. Nose sawani inkabuinde ya bwese. Omo obosangi bosi ben maka na tɔ́ndi tɛ́ wá ate kɛ yende tatan. Nin kaibe songwam a Yehova o Kristo Yesu sango. Amen. Timoteo nyaboso epasao ya boso mwemba mulonde dôme na lombi otenetela bena bianedi na mabola nowa amuna Timoteo kaponda bedinge bena besɛlɛ tɔpɔ bɛɛ onyola ngɔ bende na onyola wane ewenja bwam. Amen. Na mbola wa masoma Yehova lobala lunge onyola yene yala tete na msemo o Kristo Yesu sango. Amen. Muna tete muna yeye. Yene pasakati ye male biso na bedinge betopobe o nyola Timoteo. Ye mbale na mongo mos masumo ma miemba etiti bu nanika ekwala be. Ebe pe mbale omlemle mwaponda na batopedi bamdi balubango. Nge mapule pe kwale na bamlemsa. Batubi owase odikala diwole na esi be ndedanu sango etiti bu moto obia nga edinge ye o bisabe onyola ye mbale toke. Muna tete muna yeye. Ke na kwala tende na mambo maba me biso mwenya onyola nje dilangi no la bosolende na monya sute alidi edinge wasabia edingango bejangwa seto eyemba na kumba nde obie nje papa loba amenganeno owa anengeno onyola ngo lambo dilonde maba dibende na etiti buka te na bedinge bitopo be onyola ngo obela be na bela be oja na ewenji onyola belondedi ba edinge belondedi ba bedinge. Ewenji nde ewenja bwam e kwaldi Paulo. O dijanda towa tomba disibo bise. Nde manga na kengenga lungela su e masɔɓɛ́ ndé ó njé tete a ɓonsanɔ o nyóla su. Momɛnɛ a namsɛ bisɔ, onin ŋgeá, ó ɓon ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ na mínyá mí mayɛɛ́ ó dina lá Yésu Kristu. Amen. Na maɓolá wá masóma Yehova lóba lá ndedi ónyólá yéne yala wénɔ̄ ó seɓeya bisɔ́. Onin póndá tɛtɛ́ mambo má wásē má dédinɔ́ bisɔ́ mléma ónyólá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na ɓándoló ɓásu na masɔ́smɛ́ owá na obísɛ bisɔ́ ɓediŋgɛ ɓé tɔ pɔ́ ɓɛ́ ónyólá su ndé búkana níka na masɔ́smɛ́ owá na ó ɓátie bisɔ́ ŋgínya ó jana ewɛnjé a ɓwǎm̀ ónyólá ɓelóndédí ɓá ɓediŋgɛ ɓóŋgɔ ó nyóla su ndé na ó tiŋgamɛ lásu lá eyala ŋgɔ na edúɓá dina lá múnáŋgɔ msuŋgɛdɛ a sú Yésu Kristo é sí nyáŋgá tɔ ɓɔ́mbɔ. Ya ó ɓole níka ónyólá mɔ́ny ásu tɛ́ ee ŋga nyóla mbówedi ndé ŋga ónyólá nyá ɓeboa ŋga ónyólá mukúsa tɔ múna nyué ɓolá níka tɛtɛ́. Mabélɛ́ wá ónyólá nín nyɔŋɔ ní á ɓesɔmbɛ́ ní á wɛ́ŋgɛ pɛ́pɛ́lɛ́ mɔ́ na mabélɛ́ wá ónyólá mambóa másu mena má manyámwɛɛ́ á te ɔŋgɛ́lɛ́ mɔ́ na mabélɛ́ pɛ́ wá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ aɓéá ɓáná ɓɔ́ŋgɔ ná ɓá sí pimbéá na mwembá mɔ́ŋgɔ mú síɓɛ́ ɓaɓɔ́ e lóŋgisan ónyólá pimbisa ɓelábu lá ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ námsɛ́ mɔ́. Ndé ó námsɛ yala ŋgɔ mɔ́ ya mɛ́sɛ̄ ó mlémá mwá moto tɛ́ ó dina lá Yésu Kristo. Amen.